enfant de Canaries. Ô mon oiseau dépaysé, oiseau chéri, la terre étrangère jouit de toi, et moi j'ai la douleur de ton absence. Chant grec, traduction de Fauriel. Toujours la France aime la Grèce. N, L, la Mercier. Jeune oiseau voyageur, fils du vautour des mers, qui d'une aile puissante, au milieu des orages, a balayé les flots amers. Que viens-tu chercher sur nos plages? N'avais-tu pas sur tes rivages l'éclat d'un soleil éternel, de fraîches eaux, de beaux ombrages et l'abri du nid paternel? Mais, hélas, sous l'azur d'un ciel toujours tranquille, tu n'as foulé qu'un seul toujours ensanglanté. De l'effort douloureux peut-être inutile que fait pour s'affranchir l'antique liberté. Et tu viens sur nos bords, enfant de l'Hélénie, de tes doctes aïeux réclamer le génie. Quoi? Du legs qu'ils ont fait à la postérité, leur berceau poétique est seul déshérité. L'esclavage et le temps banni de l'Attique, l'hymne de Sunium, les leçons du portique. Mais au trésor puisé dans ces divins écrits, est-ce à toi de prétendre, ô fils de Canaries, quelle leçon vaudrait l'exemple de ton père? Et de quel tendre soin la douceur étrangère fait-elle s'égaler au baiser maternel? Servir la liberté, ton pays, tes autels, vivre pour les chérir, mourir pour les défendre, c'est là, surtout, c'est là ce qu'il te faut apprendre. Et pour y parvenir, il n'était pas besoin, jeune enfant d'un héros, de t'envoyer si loin. Si ta noble patrie, à tes mains intrépides, te confie un jour ces brûlots enflammés, que ne te laissait-on pour maître et pour guide ces hardis matelots et ces kleptes armés? C'était assez pour toi. Leur chant, dans ta mémoire, tes concitoyens auraient gravé la gloire. Et l'hymne des succès, du deuil ou des combats, tu nommais Pharmakis, Christos, Poukovalas, Moscho, qui tour à tour mère, épouse, héroïne, son enfant bras gauche, au droit sa carabine, des balles dans son tablier, savait agir, combattre et mourir en guerrier. Le sort n'accorda point ces noms de la veille, de ceux des anciens jours la sonore douceur. Qu'importe, il est toujours aussi doux à l'oreille, le nom qui fait battre le cœur. De quoi te serviront nos études frivoles, cet inutile amas de stériles paroles? De quoi te serviront ces sciences, ces arts, dont la clarté féconde enrichit nos remparts? Si parmi nous, enfants, de ton âme innocente, une haleine glacée éteint l'ardeur naissante, et si ton père un jour cherche en vain dans ton cœur ce généreux secret qui seul le rend vainqueur, crains de respirer cet air qui nous oppresse. Fuis vers ton sol natal, ô malheureuse Grèce. Tu souffres, mais tu vis du moins. Ici tout dort de ce sommeil pesant précurseur de la mort. On dirait que la France en sa morne apathie, avec ta jeune ardeur, n'a plus de sympathie. Elle applaudit de loin au droit que tu défends, comme une antique aïeule au jeu de ses enfants. Impassible témoin de ta brûlante audace, tes nobles passions elle a perdu la trace. Elle en parle aujourd'hui, mais elle n'y croit plus. La foi, la liberté, ces mères des vertus qui respirent encore au sein de tes murailles, chez elles ne sont plus que des mots éclatants, des étendards levés au milieu des batailles pour rallier les combattants. Mais parmi ces soldats, ennemis sans colère, engagés au hasard dans les deux camps rivaux, mille croisent le fer pour gagner leur salaire,
bien peu mouraient pour leur drapeau. Ceux-là même déjà par degrés s'affaiblissent. Les noirs pressentiments dans leur âme se glissent. Leur nombre fatigué décroît, et chaque jour, l'inexorable mort les décime à son tour. Nous punis-tu, Seigneur, de notre indifférence? Il n'est plus qu'une seule, une noble espérance. Elle combat encore pour les Grecs malheureux. Mais que dis-je? Peut-être elle expire avec eux. Grand Dieu, s'il était vrai, foi, liberté, patrie. Les Hellènes vaincus, votre cause est flétrie. Dans quel lieu désormais vous cherchez parmi nous? Qui donc, s'il succombait, s'immolerait pour vous? Ah, ne trahissez pas leurs efforts magnanimes. De leur revers, hélas, vous seriez les victimes. Alors de nos dédains s'accroîtront vos soucis. Et comme ces beautés des fabuleux récits, qui mourraient du regret de n'être point aimé, on vous verra languir lentement consumé. Loin de ce monde ingrat, vous pailleront chercher un désert, un abri qui vous puisse cacher. Peut-être quelques voix vous nommeront encore, mais vous ne serez plus qu'un bruit vague et sonore. Non, vous ne mourrez point. Nos jours déshérités, vainement auront vu s'éteindre vos clartés. À ce flambeau divin, si la flamme est ravie, un souffle généreux peut lui rendre la vie. Peut-être, jeune grec, c'est le tien qui l'attend, pour briller de nouveau. Peut-être en te quittant, sa pensée en secret préoccupait ton père. Défiant du succès, dans sa cause il espère. Le présent est douteux, il te confie à nous, comme le germe heureux d'un avenir plus doux. Voir d'un arbre lointain la semence féconde, sur d'autres bords, malgré la barrière de l'onde, déposer les trésors dans son sein contenu, et son ombre étrangère, et ses fruits inconnus. N'as-tu point réservé pour un pareil prodige, précieux rejeton d'une héroïque tige, par de fidèles mains sur nos bords transplantés? Mais pour donner ces fruits qu'attend la liberté, tu dois croître à l'écart, t'élever en silence. Ouais, ceux qui le sort confient à ton enfance, de ce dépôt sacré connaîtront tout le prix. Ils ne laisseront pas le nom de canari devenir le jouet d'un engouement futile, ni l'habit étranger de leur noble pupille, et sa grâce touchante en sa naïveté, amuser des salons la vaine oisiveté. Ah, qu'il ne quitte point les amis de son âge. Leur cœur n'a qu'un élan, leur bouche qu'un langage, et jamais leur discours d'un voile d'intérêt ne cherche à couvrir quelque dessein secret. Enfant, reste près d'eux, leur riante jeunesse aiguera de tes traits la précoce tristesse. Autour de toi pressé, que ce peuple enfantin essaie en se jouant ton langage lointain. Oh, que des premiers faits inscrits dans ta mémoire, attentif et tremblant, il écoute l'histoire et s'étonne à ses mots de son âge ignoré. Dis-lui les Grecs trahis, tes proches massacrés, le pacha dans tes murs, Psara livré aux flammes, les prêtres, les vieillards, les enfants et les femmes, jonchant le sol fumant de leurs sanglants débris, sous le fer des vainqueurs. Et devant Canaries, leur navire, chargé d'une livide proie, fuyant sur cette mer où s'engloutit leur joie. Sur ces mobiles fronts, en ces regards pensifs, se peindra le reflet de tes récits naïfs. Puisse dès ce moment leur jeune intelligence épouser ta querelle, adopter ta vengeance, avec elle grandir ou couronner demain cette œuvre qu'aujourd'hui nous implorons en vain. Espère, jeune Hélène,
à ton pays uni, tu verras quelque jour la France rajeunie, se lever tout entière à ta voix. Et nos fils, suivre au-delà des mers le fils des Canaries. Hélas, elle a fermé ses lèvres courageuses, qu'illustraient des parties les luttes orageuses. Tribune où se débat le droit des nations, ce cœur ne battra plus sous tes émotions. Silence admirateur, tumultueux murmure, vous n'accueillerez plus cette voix libre et pure. Jamais le monde encore n'entendra sur ses pas courir ce bruit flotteur qui le nommait tout bas. Ne verra les regards d'une ardente jeunesse, d'un hommage muet environné sans cesse, et la foule pressée ouvrir à son aspect ce passage soudain que frayait le respect. Triomphe mérité, gloire digne d'envie, couronne, noble prix de cette noble vie, où le sort du talent n'est point vague et sans fruit, où des mots éloquents ne sont point vain bruit, où parler c'est agir, où le génie et l'âme utilisent l'élan de leurs ailes de flamme, où le don d'émouvoir peut prétendre à l'honneur de nous hâter d'un pas vers le commun bonheur. Tu le sais, toi qui dors sur la couche éternelle, de tes nobles amis le cortège fidèle, compte le cœur en deuil et les yeux obscurcis, quel vide tu laissas dans leurs rangs éclaircis. Et ceux qui, du pouvoir instrument arbitraire, posaient à tes yeux leur nombre mercenaire, n'osent, libre enfin de cette autorité, que prêter à ta voix l'austère probité, s'applaudir de l'espoir que la mort leur envoie, et, tout bas triomphant, rougissent de leur joie.